inutek pabaruen leddaam anak turay to'y nakem padasekti agbyag anawaya Diyos laeng tinakipang pangruna naragsak itibiyag aman nakaawat ketiwaksi nga panagibales punasem saem nga imapayken ka isut bagnang adida matagikwa iti nagrupsan nga kalman ladawan ti burbur ti biag kariti manglimlimo nga gasat agdamilikat ayat tapno na santak pilyen di bintig anapakumbaba buklen na ka tibiyag anaragsak na ulimek aglawlaw ti mamakawan dakdakel ngem lupong ti paggarawam nagrupsan ti napalabas nga kalman idatun mo nga pangulidanan iyarkus mo nga inspirasyon pagsarmingan napintas nga masakbayan inutek nga pabaruen leddaang anak turay to'y nakem padasekti agbyag anawaya Diyos laeng tinakipang pangruna naragsak ti agbyag aman nakaawat ketiwaksi nga panagibales punasem saem nga imapayken ka isut bagnang adida matagikwa iti nagrupsan nga kalman ladawan ti burbur ti biag kariti manglimlimo nga gasat agdamilikat ayat tapno na santak pilyen ti binig anapakumbaba buklen na ka tibiyag anaragsak na ulimek aglawlaw ti mamakawan dakdakel ngem lupong ti paggarawam nagrupsan ti napalabas nga kalman idatun mo nga pangulidanan iyarkus mo nga inspirasyon pagsarmingan napintas
napintas nga masakbayan. Nagrupsan ti napalabas nga kalman, hidaton mo nga pangulidanan, iarkus mo nga inspirasyon, pagsarningan napintas nga masakbayan. Iarkus mo nga inspirasyon, pagsarningan napintas nga masakbayan.